Mae pob person ar ein planed wedi ei cysylltu â'i gilydd. Bob dydd, mae bwyd yn cael ei gludo miloedd o filltiroedd i gyrraedd ein plat, wedi ei dyfu gan ffermwyr mewn cornel arall o'r byd. Mae llygredd sy'n cael ei gynhyrchu gan un wlad yn llifo'n rhydd i wledydd cyfagos. Ac mewn byd sy'n cael ei globaleiddio fwy a mwy, rydym yn gwybod pa mor gyflym y gall feirws deithio rhwng pobl a chyfandiroedd. Fel cymuned fyd-eang, mae amser yn rhedeg allan i fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd, ac mae ein camau gweithredu unigol a chyfunol yn bwysig. Coed yw ysgyfaint y ddaear, ac mae ei gallu am sugno llawer o garbon o'r atmosffer yn ei gwneud yn un o'r adnoddau mwyaf effeithiol yn erbyn newid yn yr hinsawdd. Ac eto, bob blwyddyn, mae yn gyfynion cynyddol ar y blaned yn arwain at ardal o goedwig drofannol 9 gwaith Maint Cymru yn cael ei dinistrio. Mae Maint Cymru yn elusen sy'n diogelu coedwigoedd trofannol drwy gysylltu cymunedau ar draws y byd ac sy'n ei ysbrydoli i gymryd camau ar yr hinsawdd gyda'i gilydd. Mae'r Gymru fodern wedi ei hadeiladu ar werthoedd cymuned, undod a chyfrifoldeb byd-eang, ond nid dyna'r stori gyfan. Rydym wedi chwarae ein rhan hefyd i gyfrannu at yr argyfwng hinsawdd ac anghyfiawnder drwy'n gorffennol diwydiannol. Rydym yn croesawu'r darnau gorau o'n nodweddion cenedlaethol ac yn gweithio mewn partneriaeth â'r cymunedau sy'n cael eu taro gyntaf a fwyaf caled gan yr argyfwng hinsawdd, i ddiogelu coedwigoedd a phlannu miliynau o goed bob blwyddyn. Rydym hefyd yn gweithio gyda chanoedd o ysgolion a miloedd o bobl ifanc, yn rhedeg gweithdai addysgol, yn rhoi llwyfan iddynt i ddadlau ac yn gwireddu grym eu lleisiau. Rydym yn paratoi'r ffordd i greu cenedl fwy iach a chynaliadwy, ac yn galw ar Gymru i fod yn genedl dim datgoedwigo gyntaf y byd. Mae hyn yn golygu dileu datgoedwigo trofannol o'n economi, sydd yn cael ei achosi gan nwyddau bob dydd fel olew palmwydd a soi. Mwyn bod yn gyfrifol ar lefel fyd-eang, ni allwn dorri ein halluriadau gartref, dim ond i barhau i'w mewnforio o fannau eraill. Mae pob person ar ein planed wedi ei cysylltu â'i gilydd, a gall camau bach gan lawer o bobl wneud gwahaniaeth. Ond dim ond pan fyddwn yn gweithio gyda'n gilydd trwy gyfrwng un llais clir ar draws ffiniau, diwylliannau ac ieithoedd, y byddwn nhw'n creu'r newid sydd ei angen mwyn un planed oroesi. Dyna yw ein cenhadaeth.